Vivian. Oh, vale. Ei. Calma. Oh, c'était Catherine. Vivian. Vivian! Invitat! No! Patru! Invitat! Patru! A toi! Patru! Monsieur, ça va? C'est lui. Patru. Ai, Patru. Ai. Identitat! Numele. Tibi. C'est Birgit. Viens, Tibi. Non. Tibi. Inspection! Mine! Els, Tibi. Mine. Oui. Mine. Mulțumesc. Mine. Oh. Scuzați. Mine. Ok. Vamos. No, urechi. Tibi, verificación. Verificación, ok. Tibi, verificación. Verificación, ok. Ok, super.
Tibi, good qualità, siéntate. Vas-y, arrête, c'est en français, c'est pour ça, il parle pas. Tibi, romano. assieds-toi. Assieds-toi, Tibi. Oh, Tibi. T'inquiète pas, on va te faire. Tibi, Tibi, Tranquilo, tranquilo. Un pequeña coterina y se va. Tibi, Tibi, La perfección y la acción. Bon appétit. Mange, mange. Mange, Tibi, mange. Allez. Mange, Tibi. Tibi. On l'a fait avec amour, hein, Tibi. Allez, Tibi, goûte. Assaggi. Assaggi, Tibi. Tibi. Vicino, stai giusto? Qui mange? Qui mange, Tibi? Qui mange? Nous, maman mange. Tu veux un couteau? Bon appétit! Bon appétit! Mange, bon appétit! Lève la tête, lève la tête. Birgit. Tranquillo avec Tibi. Viviane. Tibi, troppo emozione. Fai, Terminato? Patru. Patru. Stai jos. Patru. Caterina!
Cătălin 2.
It's my Catherine. I love Catherine, but I eat Catherine. Catherine in my ear, Catherine in my belly, Catherine. Give me a cut, a ring, a cut, Catherine, a Catherine 20. Oh yeah, a Catherine, Catherine. Just little. Everybody understand or we make traduction? Traduction. Ah, traduction. Tu veux qu'on parle en français? On fait français-roumain alors, français-roumain ou anglais-roumain. Vous parlez français? Oui, oui, on parle français. Alors, vous venez de voir le spectacle Caminé de la compagnie Fou Furieux. Ați văzut spectacolul companiei prezentate, nu-i mai spun numele că mă încurc. Furieux. On remercie le festival classique international. Festival clasic. On remercie Aora de nous avoir reçus aujourd'hui. Mulțumesc Aurei. Et on remercie Tibi. Et on vous remercie vous tous, Toată lumea, tuturor. puisque le spectacle vivant, spectacolul viu, vivant, ça ne peut exister que s'il y a des nu spectateurs. poate să existe decât dacă sunt spectatori. Alors merci. Deci, Nous, ça fait 11 mois qu'on voyage 11 luni călătoresc. avec notre camion. On a traversé 19 pays, on a été jusqu'en Arménie. 19 țări, au trecut prin 19 țări până în Armenia. Donc on a joué ce spectacle partout, Deci dans peste des tot au jucat théâtres, acest dans la spectacol, rue, în teatru, dans des pe festivals, stradă, dans la des cafés, festivaluri, spectacles. în cafenele, spectacole. Et là on est sur le chemin du Și retour acum vers la France. se întorc spre Franța, se întorc.
On va encore passer en République tchèque et en Allemagne. Trece prin Cehia și Germania. Si le spectacle vous a plu, vous pouvez en parler autour de vous. Et si ça vous a pas plu, și dacă nu v-a plăcut, n'en parlez à personne. Merci, on se voit Finalement, elle a répondu. C'est la vie. Et ça va continuer, non? Ah oui, il faut la faire grandir. Ah oui. Et ne marchez pas trop dans le sang de poule avant qu'on nettoie. Dites-leur. Oui, c'est ça. On va nettoyer ça. Merci beaucoup. Ele o să curețe, face parte din program. Cred că e gata. Ce mai stau? Acum vă invităm să treceți pe la domnul Ghinea, apoi să intrați înăuntru la cutie.